digwydd yn dyfylltu'r sgwâr di. Beth wyt ti'n meddwl sy'n heiddi sylw? Beth sydd ddim yn bosib efo'r ffôn bach yn dy boced? Dyma 5 math o stori y gallu di ei creu ar dy wefan fro. Mae Crëwyd uchafbwyntiau clwb podlediadau fel a'r rhan yno ar dyffurnansiau 3-6 dim wedi codi profil y clwb a wedi rhaid cyfle fi fel cyfnogwr y clwb i wneud rhywbeth dwi wir yn mwynhau i gwneud. Hefyd mae'r chwerir wrth eu boddau yn gweld eu goliau ar ôl y gêm. Gêm o twell yn fan i feddwl, actually. Tîm da yn myfyn, ond fyddwn i'n gyno diwan, 3-1, mis gwario 3, so da'n cwyno fyna e. Rhywbeth ni fod yn bosib pe fy mod i'n sy'n gwas y clwb ac yn eu creu fideos ac yn eu rhoi nhw ar dy ffinansiau 3-6 dim. Weithiau, y ffordd orau o ddeud stori ydy cyfres o luniau. Dim ond ffôn bach yn y boced sydd eisio. Wedyn, jyst bod yn y man a'r lle cywir ac mi allwch chi gofnodi stori fawr yn eich pentre neu dre. Torri stori am bob math o bethau. Protest, damwen, dathliad, a'i gyhoeddi fel newyddion ar y funud ar ein gwefan fro. Be sy'n wych am vlog byw yw bod mwy nag un person yn gallu cyfrannu llwyth o wahanol fideos, sylwadau a lluniau ato wrth i'r digwyddiad fynd yn ei flan. Mae'n dod ar pethau diweddaran fyw o flan llyged y gynulleidfa adre. Beth am greu blog am gystadleuaeth sirol, etholiad lleol, neu eisteddfod neu sioe leol? Pan ddath i'n flwyddyn ers y cyfnod clo cynta, meddylion i yn caron 3-6 dim. Pam na ewn i mas i gyfweld ar holl weithwyr allweddol lleol er mwyn cael eu profiadau nhw o'r flwyddyn? Ac roedd y fideos yn ofnadwy o boblogedd. Gallwn ni greu cyfresu o straeon ar sawl pwnc, rhywbeth i nodi diwrnod arbennig efallai, cadwyn o gyfweliadau gyda pherson lleol newydd bob tro, cyfres o fideos hanes lleol, neu set o straeon sy'n rhannu lle da ni'n hoffi mynd i gerdded yn y filltir sgwâr. Pobol yn joio clywed straeon pobl eraill. Pan fydd person wedi bod trwy profiad ysgytwol, mae fideo neu erthygl ganddo'n rhannu y deimladau yn gallu helpu neu ysbrydoli pobl eraill. Pan mae rhywbeth yn gwneud rhywun yn flin, mae cyhoeddi blog neu ddarn barn yn ffordd dda o godi ymwybyddiaeth o rhywbeth gwael sy'n digwydd a denu cefnogaeth er mwyn newid pethau. A phan mae gan unigolyn rhywbeth pwysig i'w ddathlu, fel codi llwyth o arian i elusen, mae'n werth cyhoeddi stori yn ei ganmol. Gallwn ni gyd gyfrannu ein gwefan fro. Beth fydd dy stori nesa di?